Good morning, mothers. I'm in Owerri. I went to Save More. Save More have pharmacy, so I went there to buy Citramine for my baby. Guess what? I saw spirit inside sealed supposed Citramol. Okay, let's assume I did not open, or because before I give my child medicines, I usually taste it first. Let's assume I did not perceive the smell of this spirit because it was very close to me. This is how I would have given my daughter supposed Citramon. If God, please, if you're buying medicines, please be careful. I'm just crying because I know what people would have said. As in, they no go believe say na wetin I mistakenly give am. They go talk another thing join. Mothers, please, for every medicine you are buying, please be careful. Open it. And welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one woman wey just cry out for Nigeria say im go buy medicine when he wan give e pikin. That is why this life, e get one of my friend be say before he give me medicine to anything to e children, he say she must first make sure say she go first test am first before he go give e children. Na so this woman do am. He say he wan first test am before he go give e pikin. Not know he say the thing wey dem give her na spirit na the thing come be. So my darling people, abeg, if you know say you be mother, you be nursing mother, or you be mother, yeah, but if you wan give your pikin anything at all, make you make sure say you dey first dey look am first. You first test am, make you know whether wetin you wan give your pikin so na good thing. Una know Africa wey we dey so, Africa, nothing wey no dey happen there o, nothing wey no dey happen for there. You go just dey look am say the thing na just normal something. No, Africa people, so so fake fake things na dem dey like to sell. This woman dey cry say thank God say he never give e pikin. Na so she for take use her own hand take kpeme e own pikin. So my darling people, abeg, if you know say you dey buy anything for that, especially Nigeria, even Europe here sef, we dey still dey fear. Talk less say Nigeria, Europe wey be say secure even dey, and fear no go even let you sell fake thing for Nigeria there. But for that is for Europe here. But for Nigeria, una know the way fake fake things full everywhere. Fake fake things full everywhere. E get one man, the man go buy malt. Una know all those Nigerian malt wey dem dey carry come Europe here, come dey sell. So the man, he come go buy for Nigeria, make him come sell am for Europe here. My darling people, make una listen o. So as the man come bring the malt, thank God for airport, they come control the man. As they come control the man, then they come see say this malt don tey wey e expire, e dey very very bad, and e dey dangerous to people for here. Because of that one, they no allow anybody drink that malt. So they come got to throw away everything. So the man went to Nigeria, he go to the company, say, ah, this malt wey una sell for me, una know say e don expire, na fake one. Why una sell am for me? This thing now cause big problem for airport. So na thank God for him life say dem no arrest him, and the money wey him take buy am, make una give him, because una don tell am say na fake, now una wan sell for am. So with this, people come tell this man say, you no tell us say you dey carry this thing come Europe. Suppose say you tell us, we for know how we go take go about am. I shocktalize. Dem for know the one wey dem go give am. So does it mean say people wey dey Nigeria there, na acid na dem dey drink? When I go Nigeria, na my dad dey even dey gist me this thing say, does it mean say dem wey dey Nigeria there, na acid una dey give dem make dem drink? He say suppose na Europe he know say this man dey carry this thing come, he for give am special one, the one wey never expire. But na because him think say na Nigeria there, na him the man wan sell am, na him make him give the man that one. Una dey see life, my darling people. Una dey see things wey dey happen. Nothing wey person no go see o for this abule, nothing wey person no go see for this social media. Na say make I come share am with my darling people. Make una see hear wetin dey happen for the world o. This woman is really crying. I go put the video. Make una see am by una sef. Make una no think say na me, Lady J, na I come dey lie. Thank you, my darling people. Anything una think about this video, make una leave una comment for the comment section. Bye. Good morning, mothers. I'm in Owerri. I went to Save More. Save More have pharmacy, so I went there to buy Citramine for my baby. Guess what? I saw spirit inside sealed supposed Citramon. Okay, let's assume I did not open, or because before I give my child medicines, I usually taste it first. Let's assume I did not perceive the smell of this spirit because it was very close to me. This is how I would have given my daughter supposed Citramon. If God, please, if you're buying medicines, please be careful. I'm just crying because I know what people would have said. As in, they no go believe say na wetin I mistakenly give am. They go talk another thing join. Mothers, please, for every medicine you are buying, please be careful. Open it. See, it's vanishing like the same way. It's vanishing. See, it's wiping off. Something that is a syrup that is supposed to walk around. See, please, you people should be careful. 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 Citramine, supposed Citramine. You people should be careful. Spirit inside. Look out. This is very bad. We'll still show you people when this thing dry up o. So no look as if we are chasing glitz. We'll still show you people how. Very bad. My God. Thank God I'm here. I'm in her house. This one is not she's lying or anything. I'm in her house. Just look out. Good morning, mothers. I'm in Owerri. I went to Save More. Save More have pharmacy, so I went there to buy Citramine for my baby. Guess what? I saw spirit inside sealed supposed Citramon. Okay, let's assume I did not open, or because before I give my child medicines, I usually taste it first. Let's assume I did not perceive the smell of this spirit because it was very close to me. This is how I would have given my daughter supposed Citramon. If God, please, if you're buying medicines, please be careful. I'm just crying because I know what people would have said. As in, they no go believe say na wetin I mistakenly give am. They go talk another thing join. Mothers, please, for every medicine you are buying, please be careful. Open it.